Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq aqkaqzaq maernmr cawq aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer yawbae dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui manrdui dui gar jaceuq-eu naeq-aer jircoer ni javmir-a. Iqnan laer aernya-eu yaq-anr keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv narhaq-awr dzawgeuf deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr tiqpaw dzer jaq-anr nae-aer bifnaeq daq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae tiqnui khof-aq, khof tiqpav maqpav lar ngaq siq arlawq. Aerkhawf ni, nyiq pov byanni teqdar yajanr-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Teqdar nyiq pov janr-euq lafkhoer, teqdar nyiq pov-anr Jarlif maeqler-euq lafkhoer, aqkar dawq-anr nae maqzmq ni, ma-anr dawq-anr nae zmq-awr, ma-anr dawq-anr nae yangaeq, ma-anr dawq-anr nae yamaeq, ma-anr dawq-anr nae yaja sawr-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni javmir-a. Tsawrhaqzaq ghae ngae maqnya maqbymr khawf, khanqsaer maqjav khawf, Sanqpaq Miqyaer yawqha-euq artiv-anr yawqha guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav laf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer teughaq zawr muiq mae laer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae aqduimaf par dzawgeuf kar-eu. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-aer ngaejawr-aq, tiqnan khof Jarlif heudmq gharduq khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq nga lawr. Iqnan ngar Jarlif heudmq-anr zmq nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae ja sawr laer laeqhmq taq ma. Jarlif yawshuif yawoer yawshuif dovlar-euq arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeq-euq deuq-anr bae nar, yawner laer lavner-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeq-euq maqngeur-eu deuq-anr nar, yawnav nav laer aqmyanmyan lof-aer janr taq-awr nae jav-eu Jarlif pardmq tiqnan khof ya zmq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni javmir-a. Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer laejae nae Jarlif janrdov naeqlaf-euq deuq-anr khawf, guiqlanq huiqdui dui ma laer, guiqlanq huiqdui dui mya laer, ngaeq khof tmr khof mawf mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Jarlif heudmq nga taq-aer ngeur nar-aq, Jarlif yawoer-anr maqaer, Jarlif yawshuif-anr maqaer, yawngae-eu yawbae-euq dmq-anr maqdur nga lawr. Aqduimaf Jarlif yawoer yawbae dmq nar, Haleluya laer aer-eu khawf lavbyov jir taq-awr jav-eu mae arlawq. Aerkhawf heudmq-anr nar, Haleluya laer khawf par-anr nga arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni javmir-a arlawq. Khoertaef maqngeur, Jarlif yawshuif dmq-aer yawbae-euq dmq-anr maqdur nga arlawq. Saqlaq lor Pawrluv nae yaf-euq aqyawf khoerdmq bae dur nga arlawq. Jarlif yawshuif dmq-aer arlawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui manrdui dui gar jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni javmir-a. Aqduimaf aqkaqzaq Jarlif nyiq dmq javlar-euq laer sawr nya lar sawq nga arlawq. Teumirnae aqduimaf aqkaqzaq-euq gharduq danzar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof ma de. Iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu gharduq laeqhmq taq-euq nga taq laer ngeur nar, Erpersu yawhuiq 6 yawzaq 1-anr nae 9 lafkhoer anr-eu garkawv-anr dzawgeuf ma arlawq. Erpersu yawhuiq 6 yawzaq 1-anr nae 9 lafkhoer anr-eu garkawv-anr dzawgeuf ma. Heu-euq lafkhoer aqjox ghae-eu deuq-euq gar, aqjox ghae-eu deuq, aqkaq dawq nae jox-aer laer, ma-anr dawq nae nar-aq, aqjox ghae-eu deuq taqhmq, aqjox ghae-eu deuq cirghmr anr-eu nga laer aqduimaf hawkar-euq arlawq. Yawbae naqba 1, yawzaq 1-anr nar, zaqdeuq taqghmq, zaqdeuq cirghmr nga arlawq. Naqba 2 nar, aqma aqda deuq taqghmq, aqma aqda deuq cirghmr nga arlawq. Aqkaq dawq-anr nae nar taqghmq laer nar gar, cirghmr laer nar yamr yashar-eu mrpaq sarpaq ghae-eu laer ya aer nga arlawq. Nar naqba 3-anr nar-aq, aqjeq nga laer ngeur nar-aq, yaqkhav deuq maqngeur nar myawqkhaer ov-eu deuq, Maqngeur nar, gaqdzaqzaq deuq-euq taqghmq hawr-eu jirghmq arlawq. Khoernar, naqba tiq nar zaqdeuq jirghmq hawr-eu taqghmq, nyiq nar aqma aqda deuq jirghmq hawr-eu taqghmq, smr nar-aq zaqkhav deuq maqngeur nar myawqkhaer maqngeur nar gaqdzaqzaq deuq-euq taqghmq hawr-eu jirghmq arlawq. Oeq nar-aq yawsanr deuq, aqlor shanq deuq maqngeur nar bawleq deuq, taqter deuq, jirghmq hawr-eu taqghmq pyeuf nga arlawq. Oeq mur-euq gar, oeq mur-euq taqghmq, oeq mur-euq jirghmq anr nga arlawq gar. Erpersu yawhuiq 6 yawzaq 1 nae 9 lafkhoer arlawq, aqduimaf tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf yawzaq 1 bae haw ma. Aqjox boftaq nga ngeur nar, zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer, nawmaf-euq aqma aqda-euq aerdawq narhaq-awq. Nawmaf heulof-aer janrpaq-aer ghae-eu mae. Nawq-euq gharduq yawqjeq navluf muiq-awr, mirtsaq khoertav nawr zirbaw zirza ni, nawqma nawqda-anr yawzeu baw-awq. Dawq heudawq-aq, zanrdawq khofdawq deuq lafkhoer nawmaf-euq gharduq ngar janr ma laer Miqyaer nae aercaev taq-euq yawbae dawq mae. Yagaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Yawzaq 1-anr nae 3 heu nga taq laer ngeur nar-aq, zaqdeuq yamr-eu gar, zaqdeuq yacaw tae-eu gar pyeuf mae. Arlawq, maqdawq nae aernar, zaqdeuq taqghmq hawr-eu zaqdeuq jirghmq pyeuf mae. Arlawq, zaqdeuq nga taq laer ngeur nar-aq, tiq, aqma aqda-euq aerdawq narhaq-awr, aqma aqda-anr yawzeu baw-eu heu-aq, yawtsaq yawdawr-euq gar tiq hmq pyeuf mae laer aertaq nga lawq. Taqyar dawr aqmur pyeuf-ir, yawtsaq yawdawr-euq gar tiq hmq pyeuf mae laer aertaq nga lawq. Gar heu mr-iq taq laer ngeur nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, guiqlanq za-awr nae zirbaw zirza mae laer aertaq-euq mae. Guiqlanq bif ma laer, zir bibaw zir biza ma laer Sanqpaq Miqyaer nae ngaeqcaev taq-euq zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae laer aer-eu mae. Yawzaq 3-anr aqduimaf tiqpawf kar-eu, dawq heudawq-aq, zanrdawq khofdawq deuq lafkhoer nawmaf-euq gharduq ngar janr ma laer Miqyaer nae aercaev taq-euq dawq yawbae dawq mae. Aqma aqda-anr yawzeu baw-awr nae aqma aqda-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, guiqlanq bif-awr nae zirbaw zirza-eu guiqlanq bif ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Tormar-iq iqnan aqduimaf aqma aqda daefluf-eu zaqdeuq yawqghaq navluf, aqma aqda-anr yawzeu baw kar-eu. Aqma aqda-euq aerdawq gaqler kar-eu. Aqma aqda-euq aerdawq gaqler-eu laer aer ngaejawr-aq, haeq jirbaq yeur-aer-awq, haeq yapir yeur-aer-awq, haeq yafbav yeur-aer-awq, haeq smrkhoeq khoeq-aer-awq. Heulof-aer khaer gar gaqler aer-eu maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr toeqmaeq-eu dawqdeuq-anr aerdawq gaqler laer aer-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu dawq maeq gar narhaq-awq. Yawzeu baw-awq, aerdawq gaqler-awq laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf nyiq dawq tiq dawq-anr bae par dzawgeuf kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ya dzawgeuf nar maqaer jircoer-a lawq, arcaev manq mae lawq. Aerkhawf aqduimaf yawnymr nymr yawnymr nymr-aer ngaeqghae-awr nae dzawgeuf kar-eu. Tiqghaq lof-aer lawq. Yawzaq 4-anr aqduimaf haw kar-eu. Yawzaq 4-anr aqduimaf haw kar-eu. Yawzaq 4-anr jawr par boftaq nga laer ngeur nar-aq, aqda deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq-anr nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Nawmaf-euq zaq, nawmaf zaqciq zaqcmr mr ngae, Sanqpaq Miqyaer maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsov, maeqnaeq-awr, maeqnaeq tsovnaeq-awr haertae-awq laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha navkhoer taef Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Ngaq-euq Jarlif gui maqsheu nya arlawq. Nya-eu laer maqngeur khawf, ma-euq gar taef-aer myaqmyaq gui mirnae maqsheu nya arlawq. Aqyuif nyir deuq ghovshaw naeqlaf luf laer jan ma de. Tiqpov bar gui pov ma. Aqda deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Nawmaf zaqciq zaqcmr mr ngae, Sanqpaq Miqyaer nae maeqnaeq laf-euq lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr haetae-awq laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Nyiq dawq tiq dawq-aq, aqma aqda deuq taqghmq hawr-eu aqma aqda deuq cirghmr mae. Aqma aqda deuq gar hawr-eu aqma aqda deuq yamr yashar-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq nga aerkhawf-eu gar nar-aq, aqda deuq-or laer aertaq taef nga. Aqda deuq-or laer aertaq nga laer, aqma aqda deuq-or laer aernar yawmuiq mae. Aqma khawf taf, aqda khawf taf mae arlawq. Yawzaq tif-anr aqduimaf haw ngae, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer aqma aqda-euq aerdawq narhaq laer yawzaq tif-anr aer dzeur-aq arlawq. Teumirnae yawzaq oeq-anr khawfni aqma aqda deuq-or laer aer-anr nar yawmuiq mae arlawq. Aerkhawf ni boflanq laer aermawf maqngeur arlawq. Aqma aqda deuq laer bi shawr mawf mya. Aqma aqda deuq gar nar aqjeq nga laer ngeur nar, uqshoe aer-eu lof-aer, zaqdeuq-anr yawqha pyeuf mawf-eu lof-aer, yawqha geuf mawf-eu lof-aer, yawqha kharkhaer mawf-eu lof-aer, yawqha khardaeq mawf-eu lof-aer daeq gar aer maqngeur-a. Aqjox aertaq nga, သခင်ဘုရား၏ အလိုတော်နှင့်အညီ laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-euq lof-aer, aerkeuv mawf-a, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maeqnaeq sawrnaeq gar, yawtsaq yawdawr-euq garma-anr sheuqghae gar, khaertae gar aer-euq mae. Yawnymr nymr laer aernar, aqdui-euq zaqdeuq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlarni, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf larni, Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu bawlarni, Sanqpaq Yeqsur jawrgar sheuq ha le gar aer-euq mae. Aqmeq. Aqma aqda deuq zaqdeuq-anr nuima ghawqmanrni taq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq-awr, Miqyaer-euq garma-anr, Sanqpaq Yeqsur-euq garma-anr sheuqghae gar, khaertae gar, maeqnaeq tsovnaeq gar, toeqmaeq gar aer-eu mae. Heu-aq, aqda aqma deuq gar pyeuf mae. Aqda aqma deuq heujeq mr gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Uqshoe yawr naqba tif-anr aer ghae lof-aer, zaqdeuq khawfni aqda aqma deuq-anr yawzeu baw-awr nae, aqda aqma deuq-anr aerdawq gaqler gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Heulof-aer tsawrhaq-anr dawqma sarjax-anr taf-eu guiqlanq bif ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Khoerlof durni, aqda aqma deuq-anr-awq heulof aertaq nga lawq. Zaqdeuq-anr yawtsaq yawdawr garma-anr Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq naeqlaf-eu lof-aer toeqmaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq laf-eu lof-aer muiq-eu garma-anr sheuqmaeq-awq laer aertaq nga lawq. Heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu gar tiqjeq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu aqma aqda deuq yamr-eu gar, aqma aqda deuq cirghmr hawr-eu tavghmq pyeuf mae. Khoerngae povjawr aqduimaf naqba smrdawq tiqdawq-anr aqduimaf par dzawgeuf le kar-euq. Smrdawq tiqdawq-anr nar, yawzaq ngaq-anr aqduimaf hawma. Yawzaq ngaq-anr nar aqjox boftaq nga laer ngeur nar, zeur taq-euq zaqkhav deuq-or, Kali-euq dawq narhaq-eu lof-aer, mirtsaq khoertav jawr-eu yawqha-euq yawsanr-euq dawq-anr nuima dawrcoeni taq-awr guv-eu lafkhoer narhaq-awq. Heulof-aer aertaq nga arlawq. Yawzaq ngaq-anr arlawq, yawzaq ngaq-anr heulof-aer aertaq nga arlawq. Yawzaq kof-anr par gui caf nar aqjox boftaq nga laer parhaw kar-eu. Aqcawq yamawrni mr-eu taef-aer mr-eu shar-eu hawr-eu, tsawrhaq nuikhanr shirni taef-aer mr-eu shar-eu taqbi pyeuf. Kali-euq zaqkhav pyeuf-eu mirnae, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer, Miqyaer nuima tsaqni mr-awq shar-awq laer boftaq mae. Yagaq ghae-euq Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Heugar dawq heudeuq nga taq ngeur nar, Erpersu yawhuiq kof yawzaq tif-anr nae kof heu-euq lafkhoer nar, aqduimaf-anr Zaqdeuq-anr maqaer, aqma aqda deuq-anr maqaer, zaqkhav deuq-anr maqaer, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu Miqyaer-euq dawqma sarjax dawq pyeuf nya arlawq. Iqnan aqduimaf zaq-anr maeq ngae khawf, tsawrhaqzaq bi hawmuiq taev taq mr. Zaqdeuq-aer aqma aqda-euq aerdawq narhaq-eu khawf, tsawrhaqzaq-euq maeqshi aqcawq bi yaler taev taq mr. Zaqkhav deuq, zaqkhav laer ngaejawr-aq, heugar nar zeur taq-euq zaqkhav, arhu Jarlif yawoer-euq zir-anr dzawgeuf nar, zaqkhav laer ngaejawr-aq, zeur zeur-anr nae yabi geuf-eu mae. Khoerlof-aer tiqpov taef-aer-euq aqcawq mirkhanq-anr tsawrhaq nyaef geuf-eu khoer laer maqngeur nar, zeur zeur nae zaqkhav yageuf mae. Aerkhawf nymq-mr-euq Jarlif yawshuif-anr nar, aqduimaf jawr zanq paq nga ngeur nar, aqseqkaq, aqseqkaq laer nar myawqkhaer ov-eu hawr-eu aqdui-euq daefzir lafkhoer aqyawf nan yawf-aer ghaqmanr manr dzaq-eu, aqyawf nan yawf-aer bawleq-euq gar mr dzaq-eu, aqyawf nan yawf-aer aqlor shanq-euq maeqshi, arlawq, aqnga lav-eu, aqcawq nae ngaq-euq gar ir nar-aq, aqgar poeq ya-eu. Heulof-aer yawsanr deuq-euq gar mr dzaq-eu, bawleq deuq-euq gar mr dzaq-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae, arlawq, yawzaq ngaq-anr nar. Bawleq deuq-euq gar, yawsanr deuq-euq gar mrdzaq khawf dawr ngae, aqjox aertaq nga. Yawqha-euq yawsanr khoertav jir sarjax yif-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq myavpyawq-anr haw-awr maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yawsanr deuq-euq gar-anr sarjax zif-eu lafkhoer mr-awq laer aer-eu mae. Heulof-aer gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae, arlawq. Aqmeq. Yawzaq ghoe-anr aqduimaf kar-euq ngaeqghae nar maqghae jircoer, arlawq, aqyawf myanrni ir mae, arlawq, tiq mq tiq mq. Yawzaq ghoe-anr aqduimaf kar-euq, yawzaq ghoe-anr aqduimaf hawngae jov-aer boftaq nga ngeur nar, yawsanr deuq garkawv boftaq-euq mae, arlawq. Bawleq deuq garkawv boftaq-euq mae, arlawq. Yawzaq ghoe-anr nar, yawsanr deuq-or, nawmaf khawf khoerlof-aer durni, aqyawfmaf-anr janrnaeq-awq. Aqyawfmaf guv-ir paq-aer taqjanr naeq. Aqyawfmaf-euq yawsanr hawr-eu nawq-euq yawsanr-aq, mq khoertav jawr-eu tiqghaq taef mae. Aqyawf-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-a laer siq-awq. Yagaq heu Miqyaer jav-ir dawqkawq baqdanae yawqha navkhoer dav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan pyurshuir javlar-awr nae bawleq geufluf-eu deuq, iqnan pyurshuir javlar-awr nae aqcawq-anr gaja jaluf-eu deuq, aqcawq-anr myawqkhaer khaer ghaqmanr bimanr luf-eu deuq, nuima taqjeq taqkawv boftaq-euq mae, arlawq. Heugar jawr boftaq nga. Yawqha-euq gardzaq yaq-euq khoertav yaeqbawq-aer taqjanr naeq. Gardzaq yaq deuq guv-ir paq-aer jir taqjanr naeq. Gar manr dawq ya aernar, kov-aer aqlor taqma deq gor maqcae ca-eu baq nae, yawqha-euq gardzaq yaq deuq-anr taq lavguv naeq. Lavguv naeq laer aer ngaejawr aqjeq nga. Naeq-euq arbar shawr-aer nae lavguv gar aer lavlaq maqngeur-a. Haeq nawr heu maqmr nar pyur maqbif. Haeq nawr heu heulof maqmr keuv nar pyur maqbif. Haeq nawr heu maqbaf coer nar pyur maqbif. Nawr heujeq maqjanr nar pyur maqbif laer cae ca-eu gar aer-eu mae. Lavguv gar aer-eu mae. Aerlof-aer gardzaq yaq deuq-aq, yawshaef yaq deuq-aq, bawleq lavguv khawf yamr beu, arlawq. Aerkeuv mawf-aq, bawleq deuq-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu povsaq nae, khaeqnaeq khavnaeq-eu arghaer nae, zaqkhav deuq-anr taqjanr naeq laer aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae nga, zaqkhav deuq Miqyaer hawr-eu, yawsanr deuq bawleq deuq Miqyaer mq khoertav jawrluf-a jeq. Aqyawf-aq myavpyawq huiqnyir maqtser ni yawqghaq navluf-anr khartsaq-eu lof-aer yarkhaq darnaeq-eu sanr-a laer siqnya-awq laer aertaq-euq mae, arlawq. Teumirnae iqnan zaqkhav deuq khawfni, gardzaq yaq deuq khawfni nuima dawrcoeni Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr ya haw-awr nae-aer yamr dzaq yakhawf dawr-eu mae. Khoerlof durni, pyurshuir jav-eu aqda deuq, bawleq deuq, maeqleq deuq, gardzaq yaq-anr kurkur-aer ghaqmanr bimanr nyalar-euq deuq, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, gardzaq yaq deuq nuima sar paq-aer, gardzaq yaq deuq laqkhaq caer paq-aer, gardzaq yaq deuq jir aqyawf nan yawf-aer aqyawf mrmyawf mrdzaq khawf dawr-eu, ghaqmanr manr-eu khawf laqkhaq caer tavni manr paq-aer janrnaeq-awr laer aermawf-eu mae. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Manq dawq-awr nar, စေတနာစိတ် ပြည့်ဝဖို့, nuima keuv-eu yawqha-euq gardzaq yaq-anr bae myawqkhaer khaer-eu maqaer, yawqha gardzaq yaq-anr cawba-eu paw maqaer, dawq ngaeqmuiq naeq-eu paw maqaer, nuima keuv lafkhoer yawmuiq jeq janrnaeq-awq laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Heulof-aer tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Tormar-iq, Iqnan yawzaq shif hawr-eu yawzaq yaef-anr aqduimaf ja sawr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu navma arlawr. Yawzaq shif hawr-eu yawzaq yaef-anr aqduimaf haw ma arlawr. Yawzaq shif hawr-eu yawzaq yaef-anr aqduimaf maqhaw-euq yawkaq, zaqdeuq yamr-eu gar hawr-eu, zaqdeuq taqhmq, zaqdeuq taqhmq hawr-eu cirhmq, aqma aqda deuq taqhmq hawr-eu cirhmq, zaqkhav deuq taqhmq hawr-eu cirhmq, bawleq maerleq deuq-eu pyur pyur jav aqda deuq taqhmq hawr-eu cirhmq, heudeuq Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mr-euq nar, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq aqgeu jeq biflaf-eu nga. Aqduimaf haw kar-eu yawzaq shif-anr miqter haw ma. Nawmaf tsawrhaq-euq gharduq mr-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu mae. Khoermirnae, laqkhaq caertavni mr-awq shar-awq. Yawzaq shif-anr heulof-aer aertaq nga. Nawmaf heudeuq mrluf-eu heu, heu-aq, tsawrhaq gharduq mrluf maqngeur-a jeq. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mrluf mae jeq. Teumirnae laqkhaq caertavni mr-awq shar-awq. Manq Jarlif-anr jawr boftaq nga. Yawzeu baw-eu nuima nae mr-awq shar-awq. Yawzeu baw-eu nuima nae cawba-awq. Yawzeu baw-eu nuima nae yawqha-euq taqhmq yawqha ceqni mr-awr, yawqha-anr dar gar yawqha mr-awq laer Sanqpaq Miqyaer aerluf mae. Heulof-aer tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Za-eu arpoeq nga taq ngeur nar, yawzaq yaef-anr boftaq-euq mae. Aqduimaf yawzaq yaef-aer bae hawma arlawq. Aqcawq nae zeur taq-euq zaqkhav maqaer, buq-ir-euq tsawrhaq maqaer, yawqha nae yawmuiq jeq mr taq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur yawmuiq khoerjeq janrkhof naeqlaf taef-a laer siq-awq. Tiqpov bar gui beu ma. Aqcawq nae zeur taq-euq zaqkhav maqaer, buq-ir-euq tsawrhaq maqaer, yawqha nae yawmuiq jeq mr taq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur yawmuiq khoerjeq janrkhof naeqlaf taef-a laer siq-awq. Yagaq ghae-euq Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer zaqdeuq yamr-eu gar, zaqdeuq taqhmq hawr-eu cirhmq, aqma aqda deuq taqhmq hawr-eu cirhmq, zaqkhav deuq taqhmq hawr-eu cirhmq, zaqkhav laer ngaejawr-aq, aqmawr manr dzaq deuq khawf-anr mae de. Aqmawr manr dzaq-eu deuq taqhmq hawr-eu cirhmq, bawle deuq, pyurshuir jav-eu aqda deuq, aqcawq-anr gaqja janya-eu deuq taqhmq hawr-eu cirhmq heu, yawmuiq paq-aer ceq ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr dawq jawr ngaeq naeqlaf nga. Nawmaf tsawrhaq-euq gar mrluf maqngeur-a, ngaq-euq gar mrluf mae. Teumirnae laqkhaq caertavni mr-awq. Nawmaf kharmr kharshar-euq lof-aer, zaqkhav deuq jir Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw nae mr-awr, zaqdeuq jir Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw aqma aqda-anr yawbaw-awr, aqma aqda deuq jir Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw zaqdeuq-anr muiq-eu garma-anr toeqmaeq-awr, ghaqmanr manr-eu deuq khawf Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw-awr, bawle-euq gardeuq, yawqha-euq yawsanr-euq gardeuq yawmuiq paq mr teq-awr, bawle deuq yawsanr deuq khawf yawqha-euq zaqkhav deuq-anr, yawqha-euq gardzae deuq-anr Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw nae bimr bishar ngaejawr-aq, aqduimaf tsawrhaq-euq gar mr maqngeur-a laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Aqmeq. Aqyawf-euq gar mr-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae arsaq saqler ngae, Sanqpaq Yeqsur nawmaf-anr arpoeq bifkhof ma. Nawmaf yawmuiq jeq janr-eu lof-aer yawmuiq jeq bifkhof naeq ma. Nawmaf ngaq-anr yawzeu baw-eu lof-aer yawzeu baw-euq gar geurni guiqlanq bifkhof ma laer aertaq mae. Haleluya! Teumirnae iqnan gaq-eu nyir deuq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr ngaejawr-aq, aqdui daefzir lafkhoer ghaq yawshuif tiqtiv par-anr lar-eu mae. Aqdui daefzir lafkhoer dzawgeuf duq pyeuf-awr kuirtof par ciqdav lef nya-eu mae. Teumirnae iqnan Erpersu yawhuiq 1, Erpersu yawhuiq 6 yawzaq 1 nae 9 lafkhoer anr-eu zaqdeuq gar, aqma aqda deuq gar, zaqkhav deuq gar, hawr-eu bawle deuq gar, heudeuq garkawv-anr tafler-awr nae mr-eu shar-eu gar, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq bif-awr arpoeq bifkhof ma laer aertaq-euq lof-aer geurni yawdaef daefnya-eu gaq-eu aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufluf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar, Jarlif ja sawr heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq-eu janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq.